ndi zinthu zosowa kwambiri kuti anthu andale ka zipani munyengo ya kampeni akalonjeza zinthu kumapetoke zinthu zimenezozo ndi kuzazikwanirisa akasankhidwa kukhala adindo. Tikakamba ku nkhani ya zipani ambiri amalonjeza kuti mukatisankha kulowa mboma tidzachita zinthu zakuti kupanga zakuti, komano akasankhidwa kulowa mboma amapeza zoti akuchita zinthu zosiyana ndi zinthu zimene amalonjeza. Zitsanzo zambiri tazionapo ena muzaka za 2019 2020 ankalonjeza zinthu zambiri. Amenewo ndiwo kuti azipani komanso aphungu a nyumba ya malamulo, komano atasankhidwa kulowa mboma zinthu zimenezo anapanga zosiyana ndi zinthu zimene ankasankhira anthu. Mangochi Lake City ikhalepo ndithu, koma kuno kumangochi kuno kukhala double munimvetsedwa double pamangochi boma city pamene paja apanso pa Cape Maclear city pamenepa ndiye kuti lachita double wada sipali bwino pamenepo. Zonsezi mapulani akalipo kale wena amangofuna kulubwalubwa nkumakuzani tichita zimenezo, koma pamene alibe mtima wofuna kuti akwaniritse chifukwa mtima wapita poti iwowo ndiye apeze bwino, iwowo ndiye azitenga ndalama zonse za maproject wonse. Komanso kuno kumangochi tifuna masauko chipembere airport yakuti tourism kuno wanthu azichitubwera direct osati wayamba wayimaso kwinayi, koma azingobwera kuno nkudzatala kuno chifukwa dzayendera malo okongola ndi nyanja yathu kuno bomasuka komanso mwamsanga. Komanso zimene ankalonjeza anthu limodzi aphungu kumapeto wake pa zisankho zimene zinachitika pa 16 September 2025 ambiri anathotholedwa mboma kande kuti aphungu a nyumba ya malamulo zinapeza zoti zinavuta sanasankhidwe kubwereranso kupita ku parliament. Panopa tifuna kujama ya aphungu a nyumba ya malamulo. Aphungu ambiri kuma constituency kumene amachokera amalonjeza zinthu zambiri, komano akasankhidwa amapeza zoti asintha zochita zinthu zimene zija osakwanirisa. Pena ngati anthu akumuzi ngati feyo amapeza zoti atilonjeza zinthu kumapeto wake osakwanirisa, kenako amapeza zoti atisiyaso kumuzi apita mtawuni kumakasangalani mabanja awo, ndoti azatifunanso ikafika nthawi yona kuti afuna anthu tiwavotere. Of course si aphungu onse amene amachita zimenezi, koma ochuluka kwambiri ndi amene amapeza zoti akasankhidwa amataya anthu amene anasankha aku constituency kwawo kuyamba kupanga zinthu zimene akuona kuti zitha kuwathandiza. Mutha kuchitira umboni kuti kunali maambulasi amene agulidwa pakati pa kuyamba kuzungulira ma constituency kukopa anthu, pomwe atenga kuwapititsa ku chipatala ena umalipira ma bills chani zonsezo, koma atangosankhidwa panopa zisankho zomwe zinachitika pa 16 September anasiya china chilichonse panopa, ena anapita mtawuni kukasangalala ndi miyoyo yawo. Komano tulusi zili chonchi kumbali ya ku Nchewu Central kumeneko kumachokera a Norman Chisale tikupeza kuti ambiri watsata bwino akulu amenewa. Iwo anasankhidwa ngati phungu wa nyumba ya malamulo kuchoka kumeneko ku Nchewu Central, komanso paja ali ndi maudindo angapo. Amagwira ngati wachitetezo wa mtsogoleri wa dziko komanso ndi wachiwiri wa nduna ya za chitetezo cha mdziko. Amenewa nkhani yomwe tifuna kukamba yayiwo ndiyokhudzana ndi zinthu zimene amalonjeza ku constituency kwawo pa nthawi imene amachita kampeni. Kumeneko akuona kuti analonjeza mafumu kuti azachitira zinthu zosiyanasiyana ngati kuwagulira njinga za moto, ena kuwagulira ma cellphone, komanso kuyenda limodzi ndi anthu aku constituency kumeneko pa nyengo zonse, kande kuti pa mtendere pa mavuto akuoneka ndithu kuti zimene ankalonjeza mu nyengo ya kampeni imeneyi. Ndetu ngati njira imodzi yokwanirisa zinthu zimene ankalonjeza nkutheka ena tinatsatira ena sitinatsatira, koma kuyamba pa 9 November 2025 iwo anapita ku dera lawo, nde ku dera poti kuli mafumu osiyanasiyana kumeneko ndiyoti kuli afumu ngati Champiti, Chingwalu, Mandala, ndekuti pali dera linanso limene limadziwika kuti Wanyemba ndena ostero. Madera amenewa ndi amafumu. Nde kumadera amenewa ndi kumene anapita pa date imene ya pa 9 November 2025 kumeneku anakakumana mafumu amenewa, nde kuti ino mfumu ina iliyonse nde kuti anayipasa njinga ya moto. Kanali mafumu 6 kanali 7, komano mafumu onsewo mu nthawi imene ankapanga kampeni ankalonjeza kuti akazasankhidwa kukhala phungu wa nyumba ya malamulo ndatasaonesa kuti zinthu zimene zawapangira ufuwi chinzonena kuti pa date imene anapita ndithu ndi njinga zosiyanasiyana kukagawa kumeneko. Anangosiyanisa kuti mfumu yayikulu Champiti ndimene inapasidwa njinga kuti ya King Lion, the rest anapasa malifo.
kandi lifani pano anakwanisa ndithu lonjezo limene ankalonjeza kudera limene munyengo ya kampeni. Kuchoka pamenepo sanangosira pomwepo, anaperekanso ufa amene umakhala olemera 10 kgs. Katitu matumba amene anagawa kumeneko anali more than 5,000. Ambiri amanangati kuti zinthu zimene zathera pomwepo, osaziwa zonena kuti akhala akupitiriza kupanga zinthu ngati zimene, kupereka njinga za moto komanso kugawa ufa kwa anthu osiyanasiyana akudera limene la ku Nchewu Central. So kuchoka pamenepo dzulo pa 15 November 2025 anapitanso kuderawo ku constituency kumeneko. Anapita mbali ina imene kumadziwika kuti kunsiya Luzu. Kumeneko anakakumananso ndi mafumu osiyanasiyana adera lozungulira kumene kunsiya Luzu, ndi mafumu okwana 9 aliyense analandira njinga ya moto kumeneko. Mukuona pa chithunzi chimene chikuyenda pa skrini panopo ndi kuti ni njinga zimene amagawa kumeneko. Kuchoka pamenepo ndi kuti anapasanso ma cellphone mafumu amenewo. Njinga zimene zotu ndi za moto osati zakapalasa yayi. Pomalizira penipeni ndi kuti anthu akudera limenewo aliyense ndi kuti alandira ndithu ufa kumeneko ukwana 10 kgs. Matumba amene anapereka kumenekoko ndi kuti ndiopitirira 5,000. Komano kumeneko anayankhula mawu posatira kuti kumakhala kumveka nkhani zosiyanasiyana kuti kodi azigwira ntchito zingati, potengera kuti metafotokozera kale kuti iwo ndi kuti ndi bodyguard wa mtsogoleri wa dziko a Professor Thabita Mutharika, komanso ndi Deputy Minister of Homeland Security, komanso ndi phungu wa nyumba ya malamulo kuchoka kumeneko ku Nchewu Central. Ndipo tengera ndimene anayankhulira amene wa Norman Chisale amafotokoza kuti iwo atha kusankha ntchito imodzi, zinazo atha kusiya, koma ntchito imene sangasiye ndi yoteteza mtsogoleri wa dziko a Professor Thabita Mutharika ndimene ndithu angathe kugwira patakhazo loti pali maoption oti asiye ntchito. Komano iwo alilede kugwira ntchito zonse motumikira nzika za dziko la Malawi kumbali ya kuchitetezo kumeneko cha dziko. Kuchoka pamenepo ndi kuti kuteteza mtsogoleri wa dziko, kenako kutumikiranso anthu akudera lawo ku constituency ku Nchewu Central. Ndi uthenga umene anayankhula a Norman Chisale. Komano mtima wopereka Norman Chisale ukuoneka kuti ndi chikhalidwe chawo, chifukwa ngakhale asanasankhidwe kukhala phungu wa nyumba ya malamulo kudera limene amachokerako, amaoneka kuti amachita zinthu zambiri kwa basi. Akhala akuchita zitukuko zosiyanasiyana. Tikumbuke mbuyo mukumamveka zoti anamanga tchalichi kuthandiza anthu osiyanasiyana kudera limeneli kupeza zinthu zosiyanasiyana pa miyoyo yawo. So izi nzosadabwisa kuti akumakhala akutumikira kudera limeneli makaposatira kuti anasankhidwa kukhala phungu wa nyumba ya malamulo. Mtima umenewu ndi umene umafunikira azisogoleri, amafunika azikhala patriotic, azikhala nthawi zonse ndi anthu kutumikira nzika za dziko la Malawi. Osati akasankhidwa ndi kuti kupanga abandon ku constituency, ndi kuti ngati kunali kumudzi ngati kumene timakhala ife kumapezera zona kuti phungu akasankhidwa ndi kuti amapita ku town kukhala kumeneko kuti walira ku constituency kuti kodi anthu akutani kumeneko. Kumadabwa kumatha zaka 5 koma opanda china chilichonse choti phungu mungaloze anachitako, zoti kumakhala CDF ndalama zimenezo kumangomvera ndithu ufungo. Akatero ndi kuti amazabwera kuzaoneka ku constituency akaona zona kuti chisankho chayandikira, ndi kuti kumazungulira ndi kuti kakupereka kalole kuti kazinyamula maliro, kandi kuti ambulasi zikhale kuzungulira kumene kukhala ngati anthu achikondi kuli kuti afuna kukopa anthu. Mtima osakonda anthu, mtima osakonda dziko ndi umene andale otere amakhala akuonesera kwa nzika za kumadera awo. Nkutheka tomwe ndi ndemanga pa nkhani imeneyi pamene tikufotokoza kuti a Norman Chisale akupitirira kuonesa patriotism pamene anapita kudera kwawo kumene amachokera ku Nchewu Central, kumene akhala kupereka zinthu zosiyanasiyana kuphatikizapo njinga za moto, kupereka kumafumu, ufa, ma cellphone ndi zinthu zosiyanasiyana. Ngati maganizo amenewo alipo mutha kutifotokozera comment section, koma molemekeza maganizo anzathu. Saiwale upanga like video imene, komanso panga subscribe channel chimene cha Fox Malawi News 18 ndi chonga nkhani zambiri zikamachitika ndi kuti zitha kufikirani mosavuta.